Film Malaysia nggak laku di Indonesia, netizen Malaysia nggak terima. Jadi film Sheriff Narco Integrity produksi Malaysia nggak laku di pasar bioskop Indonesia. Salah satu tiktoker asal Malaysia, @takibasker, nggak terima. Dia mempertanyakan kenapa film itu gagal tembus di bioskop Indonesia, sedangkan film-film Indonesia diterima dengan baik di Malaysia. Padahal katanya film Sheriff laris di Malaysia dan keuntungannya mencapai 60 juta ringgit. Dia juga bilang nasionalisme masyarakat Indonesia tinggi dan lebih milih nonton film negaranya sendiri. Yang menarik, sikap berbeda ditunjukkan sutradara film tersebut, Syafiq Yusof. Dia membantah adanya sentimen anti-Malaysia di kalangan penonton Indonesia. Syafiq justru bilang kegagalan filmnya ini bisa menjadi pembelajaran baginya untuk menciptakan karya yang lebih baik lagi. Emang sih ada persaingan kebudayaan yang meruncing di antara Indonesia dan Malaysia. Tapi masyarakat Indonesia cukup terbuka dan menyambut karya Malaysia yang dianggap bagus kok. Kartun Upin Ipin dan Bobo Boy misalnya disambut dan disukai banyak masyarakat Indonesia. Jadi gagalnya film Sheriff di Indonesia bukan karena sentimen anti-Malaysia ya. Mengapa lagu Malaysia masih menggunakan bahasa Indonesia? Walaupun tidak semua, kalau dihitung jumlahnya sangat banyak. Hal ini dipengaruhi karena mereka paham arti dari bahasa Indonesia. Mereka membuat lagu Malaysia ada bahasa Indonesianya, agar orang Indonesia dan Malaysia sama-sama bisa menikmati lagunya. Lagi pula, ini juga alasan bisnis, untuk memperluas area penghasilan mereka, sehingga bisa mengepakkan karir mereka di dua negara sekaligus atau bahkan lebih, seperti negara tambahan lainnya Singapura dan Brunei Darussalam. Alasan lainnya adalah, karena sama-sama rumpun Melayu. Alasan ini pun menjadi masuk akal. Ya, lagi dan lagi Indonesia berada di atas Malaysia setelah pagelaran AFF U16, di mana Indonesia berada di posisi ketiga di Piala AFF U16 ini, dan Malaysia berada di posisi ke-8 karena mereka hanya memiliki 3 poin. Maka dengan hasil ini sudah terbukti kalau untuk saat ini sepak bola Indonesia berada di atas sepak bola Malaysia. Saya harap sebagai pencinta sepak bola ASEAN, semua negara ASEAN bisa berkembang dan menunjukkan apa yang terbaik di kualifikasi Piala Asia U17. Let's go! Dan memanglah Ibu memang tak bawa pun. Kata mau belanja es krim. Kenapa cakap bahasa Indonesia ni? Cakap bahasa Malaysia je. Tak boleh cakap bahasa Indonesia. Orang Indonesia. Habis maknya orang Malaysia, bapaknya orang Malaysia. Kenapa tiba-tiba anaknya orang Indonesia? Cakap bahasa Indonesia. Alah sayang. Filem Sheriff dilaporkan kurang mendapat sambutan di Indonesia. Bagi saya, ini filem Malaysia yang terbaik saya pernah tengok. Dan filem ni dah masuk pun di market Indonesia. Aku nak mantap daripada Zul Arifin, Syafiq Kai, Elizabeth Tan dan ramai lagi. Filem ni, intensity dia memang laju. Dia punya plot twist membuatkan penonton-penonton berfikir apa akan jadi seterusnya. Syafiq Yusof pernah cakap dalam satu podcast, nak buat plot twist ni bukanlah kerja senang. Dia kena predict apa yang penonton-penonton akan fikir kalau scene ini berlaku. Kepada korang ataupun rakyat-rakyat Indonesia yang belum lagi tengok filem ni, korang pergilah tengok di Pawagam. Pada korang yang dah tengok filem Sheriff ni, scene ataupun momen manakah yang menjadi favourite korang? Beritahu sikit. Tau gak sih, kalau lagu orang-orang Indonesia tuh banyak banget didengerin sama orang Malaysia. Sepertinya yang dalam hatiku yang memati. Lagu On Sdelma. Seperti udara sakit hati padamu. Lagu Wali Mendekku Pahlawan. Mengapa putuskan dirimu? Lagu Wali lagi emang dasar. Lagu Bang Judika. Lagu Penerban Mimpi yang Sempurna. Lagu Seperti yang Kemarin. Lagu Niji Hapus Aku.
Sedih kan bila tahu hakikat ya orang asing tak tengok filem kita. Bukan sebabnya tak ada kualiti, tapi tak nak support negara kita kan. Jadi benda ni dah berlaku sejak dulu. Jadi sekarang ni senang kata enough is enough. Ya, ini pengajaran buat kita untuk tidak dengan begitu mudahnya bagi peluang pada filem, lagu dan drama asing masuk ke negara kita. Sebaliknya, kita perlu perkasakan filem, lagu, drama tempatan kita dan yang paling penting usaha untuk membawa hasil karya anak-anak tempatan kita ni ke peringkat antarabangsa. Saya akan cuba bawa perkara ini dalam perbahasan saya di parlimen nanti. Sebab saya rasa tak adil. Apabila banyak filem ataupun hasil karya orang luar dengan mudahnya boleh bertapak dalam negara kita meskipun tidaklah begitu berkualiti ya, namun negara-negara tersebut tidak memberi timbal balas yang sama pada kita. Orang kata tak adil, tak aci lah. Jadi saya berharap agar ada lebih ramai orang dalam kalangan pemain industri hiburan negara kita dapat bersuara lantang berkenaan isu ini. Jadi siapa dah tengok filem Sharif? Boleh kongsi tak pandangan anda di ruang komen? Dan satu lagi kan, jangan lupa follow So apa pendapat tentang Ahmad Dhani kan sekarang kan? Ni driver taksi dia cakap, tak, saya kurang lah dengan dia sekarang. Sejak dia ni sekarang dia kurang menjadi kurang idealis. Driver taksi cakap macam tu. Aku nak jawab ni. Kurang idealis lah. Yang tu sudah kurang idealis. Lagu-lagu ni sudah kurang idealis. Cita rasa dia lain, pada lot cita rasa dia tinggi. Walaupun kita ada bangunan lagi tinggi, tapi dia ada cita rasa lagi tinggi. Betul. Sebab cara dia, bila cita rasa tu dia reflect kepada benda lain, kepada cara dia menghormati ahli muzik dia. Ahli muzik ni diangkat tinggi kan. Walaupun yelah macam kita tak nampak lah kot sebab kita kat sini kan. Tapi macam dia punya artis dia semua, and then nak jadi seniman, seniwati yang berjaya di sana bukan senang. Dia punya jalan dia bukan terus kenal orang, audition sekali terus naik kan. Bukan, dia punya kena lawan ni, kena lawan maestro ni, kena lawan cikgu ni, wirawati, baru dia jadi sesuatu kan. Tapi kalau kita tengok beza muzik lah kan, dia punya kualiti mungkin kita boleh lawan, lagu pun mungkin kita pun boleh lawan. Tapi terasa dalam pemeliharaan dan juga pelaksanaan muzik dia tu dan cara dia jaga intellectual dia tu yang sampai kita pun terikut dia. Pasal dia pave the way lah. Sebab dia macam leader of the pack lah. Pasal dia yang berani buat tu, pasal orang kat sana mungkin mendorong benda tu kan. Cara dia berfikir dan cita rasa dia terhadap muzik tu, seni tu tinggi. Macam dia still angkat budaya dia still rasa proud. Tak tahulah yang Lok kenal lah kan. Mungkin zaman sekarang, budak-budak sekarang dia tak tahulah, Lok tak kenal. Tapi diorang masih lagi mengagungkan seni budaya dia punya muzik tradisional dia kan. Walaupun dia punk, walaupun dia metal kan, tu satu kan. Dan satu lagi mungkin pemahaman dia dan mungkin dia nilai intelektual dia tu terhadap seni tu, dia bukan macam hanya untuk viral ataupun untuk kadus perdana. Dia ada benda tu lah. Dia ada intelektual tu lah. Dia meraihkan nilai intelektual dalam seni tu. Sebab nampak dalam lagu dia, dalam budaya dia apa semua kan. Macam Lok pergi naik taksi sapu dia kan. So masa tu lah, ingat 3-4 tahun lepas lah Lok tanya. So Lok cakap pasal Ahmad Dhani. So apa pendapat tentang Ahmad Dhani kan sekarang kan? Ni driver taksi dia cakap, tak, saya kurang lah dengan dia sekarang. Sejak dia ni sekarang dia kurang menjadi kurang idealis. Driver taksi cakap macam tu. Aku nak jawab ni. Kurang idealis lah. Yang tu sudah kurang idealis. Lagu-lagu ni sudah kurang idealis. Pemikiran dia itu je Lok dah macam, itu yang bawa taksi tau. So macam wow. Jadi diri tu ya, dia ada benda tu. Tak tahu pula, tak tahu, mungkin yelah cara dia dapat merdeka pun mungkin penuh dengan jati diri. Dengan cara kita dapat merdeka pun berlainan sikit lah kan. So mungkin jati diri tu, semangat nasionalis dia tu tiada tandingan lah. Sorry lah, memang betul lah. Lok dah cuba cari angle lah, macam nak cakap kita lagi kuat, tapi tak jumpa lah. Ataupun mungkin sebab dia ramai, so ada yang macam yelah kaki yang memang simpleton ataupun yang superficial je, tapi ramai juga yang idealis lah kan. Macam Hamka, dia punya seniman, dia punya nasionalis, apa semua, pemikir dia kan. So macam kita pun ada, tapi tak tahu ke mana tumpah dia pula kan. Macam kita ada bos lawang semua kan, tapi kat situ lah timbulnya persimpangan tu. Macam okey, padahal kita dulu masa
pasca Perang Dunia ataupun even Perang Dunia, sebelum Perang Dunia tu kita punya nasionalisme pun macam berkembang dengan penulisan buku, kita punya media cetakan masa tu keluar surat khabar Melayu semua kan, kita dah start nak anti penjajah apa semua kan. So tapi dia macam itu kena satu topik lagi lah. Itu kan sekolah, itu kena study dulu lah. Itu memang sekolah tengok je tu. Dia tengok apa luar nak cakap. Orang Melayu kan gelak ha hihi, tapi kenapa orang Indonesia gelak wuka. Betul juga kan? Apa maksud wuka tu? Ada tak sahabat-sahabat dari Indonesia yang boleh cerita apakah falsafah di sebalik wuka? Okay, salam sahabat dari Indonesia, I love you all. Kalau tengok Indonesia juga example. Orang Indonesia yang berbangsa Cina, dia ada nama Indonesia. Perasan? Yes. Kat Malaysia tak ada pun orang yang nama Malaysia atau nama Melayu, tak ada. Kalau Chinese lah. If not mistaken, kat Indonesia ni dia, correct me if I'm wrong, dia memang integrate semua orang. Dekat Malaysia dia more like you boleh hidup bersama, bersepadu tapi tidak integrated. So nama Cina, nama India, nama Melayu. Tapi kat Singapura, kat Indonesia susah unless kau tengok muka dia. Nak tengok muka pun tak tahu ini Cina ke Melayu ke, mix ke macam mana. Kalau tengok dekat TV dia tu, movie dia tu memang dah bercampur-campur lah. Dia dah campur lah dia punya perkahwinan tu. So lagi susah nak perkataan tu asimilasi. Ya, dia assimilated. Yes. Dekat Malaysia tak. So dari segi tu memang akan ada pembalahan lah. And then pembalahan macam orang kita I think memang membimbangkan lah. So that's why for them untuk tinggalkan Malaysia tu dia macam tak masalah. No, bukan nak criticize them. I understand why they doing it. And then for us pun, kalau you dapat offer Nazri, okay, bagi contoh lah Thailand, maybe the Chinese can go to the Singapore dan reside kat sana. Maybe the Malays boleh pergi ke Thailand. Contoh let's say ekonomi Thailand pun hebat, jauh lebih hebat dari kita, dan dia pun ada banyak orang Islam kat sana, kat selatan Thailand tu. Ekonomi dia bagus. Gaji you kat sini RM10,000, gaji kat sana RM30,000. Salah ke you nak pergi sana? Tak salah. Saat ini banyak sekali orang-orang Malaysia yang fasih menggunakan bahasa Indonesia. Kami khawatir bahasa kami sendiri akan tergerus dengan adanya fenomena ini. Jika benar demikian, apakah fenomena ini akan berdampak pada negara penutur bahasa Melayu lainnya? Atau mungkin pada seluruh Asia? Sepertinya fenomena ini terjadi karena banyaknya akun digital kreator Indonesia yang banyak berseliweran di beranda-beranda media sosial negara kalian. Jangan-jangan iya kali ya? Coba kita cek dulu. Nah, ini nih. Yah, malah iklan. Sekarang kenapa ya kalau mau lihat video tuh pasti iklan lagi. Gampang, makanya pakai GoTube. Nih Malaysia, di GoTube bisa nonton video gratis tanpa terganggu iklan, mendukung mode pemutaran pop-up, memutar saat layar terkunci, dan tersedia di App Store dan Play Store. Ngomong-ngomong ya, kan sekarang banyak banget hoax yang beredar di seluruh negara. Terus itu soal si Sweden, dia udah minta maaf belum ya? Atau mungkin kena mental, atau kapok kek apa kek? Udah kok, Kementerian Luar Negerinya sudah mengumumkan permintaan maaf kepada seluruh dunia, khususnya pada negara muslim. Kalaupun belum, nanti gue tagih lagi biar minta maaf lagi ya. Kalian tenang, ya. Semoga gak pencitraan ya. Tahu sendiri kan? Bagus sih kalau bener. Pencitraan apa? Yang ada elu kali belakangan ini tiba-tiba deket sama negara-negara di Timur Tengah. Elu kali yang pencitraan. What the hell is this? Tumben bukan Swiss yang nonton. Swiss kemana? Swiss cuti dulu katanya. Nanti untuk sementara saya dan Thailand ya yang nonton kalian terus. Ada konflik apa lagi habis ini? Masih banyak konflik kan?